Membru Parlamentu Nasionál preokupa ho saláriu profesór destakadu sira ne'ebé atrazu durante fulan tolu ona. Deputada bankada Fretilin, Helena Martins Belo, levanta kestaun ne'e tanba profesór sira husi bolsa kandidatu ne'ebé destaka ona iha territóriu tomak, fulan tolu ona husi Abríl to'o fulan Juñu, ne'ebé seidauk simu saláriu, no situasaun ida-ne'e prejudika tebes ba sira-nia servisu. Bolsa de candidatos ne'ebé liu kuaze territóriu laran tomak, 3 meses, sira seidauk hetan sira-nia saláriu. Tanba ne'e maka sira iha transferénsia husi munisípiu seluk ba fali munisípiu seluk. Fatin ne'ebé sira hela mós aluga, hahán ne'ebé sira atu han mós tenke sosa, maibé 3 meses ona sira labele hetan, entaun difisil tebes, tanba ema kios-na'in sira mós ezije, para oinsá sira tiha lem, sira atu deve fila fali. Ne'ebé favór ida, tau atensaun ba ida-ne'e. Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, kultura no sidadania, Deputadu Armando dos Santos Lopes mós husu ba Ministériu Edukasaun atu konsidera asuntu ne'e no tenke rezolve ho urjente. Bankada Fretilin hato'o nia intervensaun kona-ba asuntu profesór sira ke aloka iha fulan Abríl, agora Abríl, Maiu, Juñu, agora ita tama ona Jullu, kuaze fulan haat. Sira seidauk simu sira-nia direitu, hanesan iha munisípiu Lautém por volta de 36 profesores ke aloka iha ne'ebá. I daudaun sira hasoru ha'u, sira husu para Ministériu Edukasaun haree took ba sira-ne'e tanba fulan haat signifika katak sira presiza han hemu, no mós sira aluga ema nia uma. Portantu, uma-na'in agora ezije daudaun atu sei, sira husu para governu ka liuliu Ministériu Edukasaun oinsá atu aselera pagamentu ba sira-nia saláriu vensimentu ba fulan tolu ka fulan haat ida-ne'e. Entretantu, governu hato'o ona preokupasaun ne'e ba Ministériu Edukasaun, oinsá mak bele halo justifikasaun kona-ba situasaun ne'ebé profesór sira enfrenta ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.